Mo hwnkhe tabuk mosdeng dengwi paikha mangso mosdeng khainani bagwi. Hwnkhe o jaga khe mangso rukjak, mo tabuk moso bai khe mix khainai ta. Nainai bidi kaham khe. Mo tabuk chwng mix khailainai. Hwnkhe ang tabuk o mangsono mosdeng bai khe mix khaisinai. Mix khaimani pore o chwng nailainai bahai rok, taste rok, hwnkhe norok nai tongdi. Ang tabuk mix khaigwna kho. Hwnkhe ang tabuk mono mix khaibaikha. Tabuk hwnkhe ang o jaga o doina pata rwsinai. So, hindi to thanglaigrana chwng tabuk doina pata nanani. Hwnkhe omo hwnkhe tabuk chwng doina pata rwnai. Omo hwnkhe fresh fresh chini local doina. Omono chwng tabuk mangso mosdengo add khai rwlaisinai. Hindi to hwnkhe. Tabuk doina pata ri rwkha, mono chwng tabuk tei waisa mix khaiphinai. Mix khaimani pore khe chwng saimanai omoni taste bahai wngkha, hwnkhe phaidi chwng tei waisa mix khailainai. Tabuk hwnkhe ang jotono mix khaibaikha, tabuk bas taste simi khaina bagwi tongsio. Hwnkhe nainai legrana bahai wngkha kaisa chawi. Hwnkhe ang tabuk taste khainani bagwi kaisa nainanai bahai jani wngkha mo. Omo nama chakha, omo nasimano nainai gana bahai. Thoksokha. Mane, tam sanani ekdom high level. Thoksokha. Tabuk mai se chasinai ta. Hwnkhe norokbo swnamwi chai naidi. Thogo belaino wak bahan. Masing jorao hwnkhe teibo mai kutung kutung. Chai naidi norokbo jotono. तो अभी हम लोग खाना खाने वाला है। ये है पोर्क का भरता और ये है पोर्क का भरता और ये है पोर्क भाजी। तो अभी हम लोग शुरू करेंगे। चलो। Hwnkhe tabuk chwng horni mai chalaisinai wahan mosdeng bai. Bahai wngno taste rok kisa naina legena da. Thokma khe mano kha. Hwnkhe, omo khe wahan bajar. Omo bo kisa chainai gana. Thokma khe mano kha. Bahut din pore ang mangso chai tongo. Chini ah jaga to wahan rok ma chaya, tok wahan mangse. Hwnkhe phaiphuru bo chakha, haiphano tini kisa ang je chana muchung twi chainai mani ta. Nai tei waisa jotono mai rok kaham kwrwng khe chawi jotono thubaidi.